די חורבן בית המקדש איז יעדע איד'ס פערזענליכע ווייטאג און צער השכינה, אונז ווייס מיר אלע אונזערע פראבלעמען וואס אונז האמיר אין גלות, די צייט ווען אונז קלאג מיר אויף דעם, מען זעט אין די קינות איז איז תשעה באב וואס איז דעמאלטס וויינען מיר אונז אויף אלע חורבנות, אלע חורבנות קומען פון די חורבן בית המקדש ווייל אונז האבן עס נישט א בית המקדש וועגן דעם קומען אלע חורבנות. ווען ס'קומט די הייליגע טעג, מ'האלט שוין אט אט ביי די הייליגע טעג ראש השנה יום כיפור, איז די בעסטע קבלה וואס מ'קען זיך פארנעמען, וואס איך טראכט אייביג, איז מאכן א חשבון נפש, מ'קומט צום אייבערשטן זאגן, באשעפער איך גיי די גאנצע יאר איבערטראכטן מיין טאג, א מענטש איז נישט קיין מלאך, א מענטש פאלט דורך, אבער מ'קען זאגן פאר די אייבערשטער באשעפער איך גיי טרייען יעדן טאג צו קומען צו זיך, מאכן חשבון הנפש, זען וואס איך האב געטון נישט גוט, תשובה טון און מתפלל זיין איך זאל טון נאר וואס דו ווילסט אייבערשטער. און וואס איז די עבודה יעצטיגע טעג פון ימי בין המצרים, וואס וויל דער אייבערשטער פון אונז און וואס איז די עבודה וואס אונז דארף מיר אינוועסטן אונזערע אלע כוחות, זאגן פאר די אייבערשטער אונז טוהן מיר אונזער און איך בעט דיך אייבערשטער בענטש אונז מיט אלע גוטע ברכות, ס'איז נישט קיין שום ספק אז דאס איז די עבודה פון אהבת ישראל אהבת חינם, אונז זעהן מיר וואס פאר א התגברות וואס סטרא אחרא פארלייגט אלע כוחות צו מאכן מחלוקת, צו מאכן שנאה, פון דעם קען מען זען די געוואלדיגע זאך אז דאס איז די זאך וואס גייט אונז ארויסנעמען פון גלות, לאמיר זיך האלטן שטארק און אמת'דיג ארבעטן אויף אהבת ישראל אהבת חינם צו ליב האבן יעדע איד. מען זעט ביי די מעשה פון קמצא בר קמצא וואס די גמרא זאגט אין מסכת גיטין אז דאס האט ליידער גורם געווען די חורבן בית המקדש, איז דער בר קמצא נישט געווען קיין גרויסער צדיק, מען זעט וואס ער האט רחמנא לצלן געטון, אבער מען זעט אבער די הארבקייט פון פארשעמען א צווייטע איד, רחמנא לצלן ווען מען פארשעמט א צווייטע איד וואס דאס קען אלץ גורם זיין, דארף מען זיך אויסלערנען צו ליב האבן א יעדע איד. האבן אהבת ישראל, אהבת חינם. אונז ווייס מיר תשעה באב הייסט א יום טוב, מען זאגט נישט קיין תחנון, אין די זעלבע צייט וואס מען זיצט אויף די floor און מען טרויערט אויף די חורבן בית המקדש איז דא הלכות פון א יום טוב. כ'האב געלערנט אין די משניות פון מסכת תענית. ווי ס'שטייט אלע הלכות פון פון תשעה באב אין די זעלבע משנה, די זעלבע משנה שטייט לא היו ימים טובים לישראל, ס'איז נישט געווען קיין גרעסערע יום טוב אידן ווי ווי חמשה עשר באב און יום כיפור. האב איך געטראכט צו מיך וואס איז פשט, ווי קומט אריין דא, מ'האלט אינמיטן זאגן וואס מ'מעג יא טון תשעה וואס מ'טאר נישט, ווי קומט יעצט אריין דא חמשה עשר באב יום כיפור, ווי קומט עס אריין דא? נו וואס איז געווען? און אויך נאך א זאך, וואס איז די גרויסע זאך פון חמשה עשר באב וואס די גמרא זאגט אז ס'איז נישטא קיין גרעסערע יום טוב ווי חמשה עשר באב, ס'איז נישטא קיין גרעסערע יום טוב ווי יום כיפור, וואס איז די גרויסע זאך אין דעם? גרעסער פון פסח? גרעסער פון פון פורים? וואס איז די גרויסקייט פון חמשה עשר באב? נאר מען זעט אין די גמרא, וויאזוי די גמרא איז מסביר וואס איז געשען חמשה עשר באב, וואס איז געשען? ס'איז געווען א disaster, מ'האט נישט געמעגט חתונה האבן מיט די שבטים, מ'האט נישט געמעגט חתונה האבן מיט שבט ימן, און חמשה עשר באב האט מען געקענט, האט מען שוין יא געקענט. ס'איז געווען א צרה און פון די צרה איז געווארן א ישועה. אדער רחמנא לצלן ס'איז געווען אין הריגה ביתר, ווי די גמרא זאגט אז מ'האט מתקן געווען וועגן דעם, זייער קערפער איז געליגן א לאנגע צייט מ'האט זיי נישט באערדיגט, פון ביתר. און חמשה עשר באב זענען זיי געקומען צו קבורה. אה, ס'איז געווען א געוואלדיגע צרה, מ'האט נעבעך אויסגעהרג'עט אזויפיל אידן, זענען געבליבן דארט נעבעך א לאנגע צייט אין די גאסן מיט א מורא'דיגע בזיון, און זיי זענען געקומען צו קבורה. זעט מען אז די זאך פון חמשה עשר באב איז ס'איז געווען א טראגעדיע, ס'איז געווען א disaster, און מען זעט אז די אייבערשטער האט געהאלפן, ס'איז געווארן א ישועה. די זעלבע זאך יום כיפור, וואס איז יום כיפור? מ'איז נכשל געווארן מיט עבירות, קומט יום כיפור מען טוט תשובה, ווערט פון די עבירות ווערט א מצוה, פון א disaster, פון א געוואלדיגע טראגעדיע ווערט א געוואלדיגע ישועה, וויל מען באקומען חיזוק אין תשעה באב, און די זעלבע משנה וואס זאגט אלע הלכות פון וואס מען דארף טרויערן, דארף מען אבער וויסן איין זאך, ס'גייט אבער למעשה ווערן א יום טוב. דאס אז אונז טרויערן מיט תשעה באב איז נאר א temporary זאך, ס'גייט נישט אייביג בלייבן אזוי. לאמיר האפן די יאר תשפ"ד זאל זיין א יום טוב, משיח זאל נאך יעצט קומען. אבער אפילו חס ושלום נישט, אז די אייבערשטער האט א אנדערע פלאן, דארף מען אבער וויסן ס'גייט ווערן א יום טוב. אונזער טרויערן איז נישט א זאך וואס גייט בלייבן אייביג, און די צרה אז אונז האמיר נישט קיין בית המקדש גייט נאך ווערן א ישועה. מ'זעט רבי יוחנן בן זכאי האט גראד נאך די חורבן בית המקדש האט ער גראד אנגעהויבן. צו מאכן זאכן מען זאל געדענקען מהרה יבנה בית המקדש, מען זאל געדענקען אז ס'גייט ווערן אויפגעבויט דאס מקדש, ווייל ער האט געוואלט די אידן זאלן קיין סעקונדע נישט פארגעסן, אונז דארף מיר אייביג וויסן, אונז זעמיר אין א temporary פלאץ, אונז גיימיר משיח העט קומען און מ'וועט אלע גיין ארץ ישראל, מען דארף אייביג האבן אין די הארץ, געדענקן אז ס'גייט קומען א גאולה. די עיקר גלות איז חסרון אמונה, ווייל איינער וואס לעבט מיט אמונה איז אייביג פרייליך און די פגם וואס דאס האט גורם געווען די חורבן, דאס איז שנאת חינם, די תיקון צו דעם איז דורך דעם וואס מען האט אמונה גלייבט מען אז קיינער קען מיך גארנישט טון און אלעס טוט נאר דער אייבערשטער. הרב ר' מענדל ווייס האט פארציילט א מורא'דיגע מעשה, ס'איז געווארן געהערט דורך טויזענטער מענטשן, וויאזוי דורך דעם וואס ער האט דן געווען לכף זכות איינעם, ער האט געזען אז נישט יענער האט אים וויי געטון, ס'איז נאר געווען זיין pain, זיין pain האט גערעדט, האט דורך דעם האט אים יענער גערופן איבערבעטן, איינמאל ער האט אין זיין קאפ געטראכט ס'איז בכלל נישט יענער, ס'איז זיין pain, ווען אונז גיימיר ארייננעמען אין דאס, ס'איז לעבן אין א וועלט, ס'איז דא אייביג נסיונות פון דן זיין לכף זכות זיין, אבער אונז נעמער אריין אין אונזער קאפ אז ס'האט נישט מיט יענעם, ס'איז נאר דעם אייבערשטן, יענער וואס יענער טוט, יענער איז נעבעך א צובראכענער מענטש, איך בין אים אמת'דיג דן לכף זכות זיין, וועט עס ברענגען אזויפיל אהבת ישראל אהבת חינם, לאמיר ארבעטן אויף די עבודה, כ'האב געהערט איינער האט מיך געגעבן א גוטע עצה, ווען איינער האט א שווערע עצה פאר אים, איינער האט האט דיך זייער שטארק וויי געטון, עס טון, try ען יעדן טאג דריי זאכן צו טון, number איינס, זיי אים דן לכף זכות, מ'קען זייער גרינג טרעפן אזויפיל נסיונות, אזויפיל שוועריגקייטן וואס יענער האט, זיי אים דן לכף זכות, number צוויי, זיי אים מוחל, אמת'דיג במחילה גמורה, און number דריי, זיי מתפלל פאר אים, בעט די אייבערשטער פאר אים, אז דו וועסט טון אזא זאך, איינער וואס האט דיך וויי געטון, דו וועסט קענען בעטן פאר אים, דו האסט נישט קיין אהנונג, ס'איז סאך מער ווי א מתפלל בעד חברו ינענע תחילה, די אייבערשטער זעט דיין מסירות נפש, דו ווייסט וואס די אייבערשטער וועט דיך באצאלן? ר' מיילעך בידערמאן פארציילט א מעשה, ווען ס'איז געפלויגן באמבעס ביי די מיר'ע ישיבה, האבן בחורים געמיינט אז אין זייער זכות איז איז געראטעוועט געווארן מיט מורא'דיגע ניסים, האבן בחורים געמיינט ס'איז געווען אין זייער זכות, האט געזאגט עפעס א גרויסע צדיק אז ניין, ס'איז געווען אין זכות פון א פרוי וואס זי האט מוותר געווען, איר מאן האט איר זייער שטארק וויי געטון און געלאזט הונגער מיט א שטוב מיט קינדער, און זי האט געזאגט באשעפער איך איך בין מוותר אויף מיין ווייטאג, דו זיי מוותר. די פרוי האט האט גורם געווען מבטל זיין דינים און אוועק נעמען א חרון אף און ראטעווען אסאך אידן פון א טראגעדיע. ווען א איד קען זאגן, יא איך בין וויי געטון, איך בין גערעכט, אבער עס איז נישט יענער, עס איז יענעמ'ס pain, עס איז די אייבערשטער האט אים געשיקט פאר א שליח ווייל די אייבערשטער האט מיך ליב, איך בין יענעם מוחל, דו האסט נישט קיין אהנונג וויפיל גזירות און דו נעמסט אוועק, אונז זעמיר אין א צייט וואס אונז דארף מיר אסאך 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 ניסים, ארץ ישראל דא א מלחמה, אין אוקריינע, אין די גאנצע וועלט, די אייבערשטער זאל העלפן אלע אידן זאלן געראטעוועט ווערן, דו האסט נישט קיין אהנונג מיט די א קליינע פעולה וואס דו טוסט, ס'איז א גרויסע זאך, אבער מיט די זאך וואס דו טוסט, דו זאגן באשעפער איך בין מוחל, איך בין דן לכף זכות, דו האסט נישט קיין אהנונג וואס דו טוסט פאר דיך און פאר כלל ישראל, די אייבערשטער העלפן אונז זאל מען קענען נעמען צו מתפלל זיין פאר אנדערע אידן, נישט קיין חילוק צו האט מען יא וויי געטון נישט וויי געטון, יעדע איד ליב האבן, נישט קיין חילוק וויאזוי עס זעט אויס, זען די שיינקייט און די דערהויבנקייט פון יעדע איד, וועט מען זוכה זיין צו די גאולה שלימה במהרה בימינו אמן.